Selamat pagi pemirsa, saya Bribda Anjani dari Satuan Lalu Lintas Polres Katingan melaporkan langsung pada hari Sabtu, tanggal 13 April 2019. Baik, saat ini saya sedang berada di Gudang Logistik Pemilu 2019. Baik pemirsa, saat ini dapat kita lihat bersama Kasat Lantas Polres Katingan sedang melakukan APP pergeseran pengawalan surat suara dari Gudang Logistik KPU Kabupaten Katingan menuju PPK yang ada di Kabupaten Katingan. Dapat kita lihat bersama persiapan pendistribusian logistik pemilu 2019 dari Gudang Logistik KPU Kabupaten Katingan menuju PPK yang ada di wilayah Kabupaten Katingan. Tiba saatnya Indonesia untuk memilih. Bersama datang ke TPS, salurkan aspirasi.